Күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, биһиги саамай таптыыр, ахтар, саныыр көрөөччүлэр бит биһигини олус күүскэ таптыыбыт. Онуттан үгэс быһыытынан хас бээтинсэ аайы быһа эфирга үлэлиир Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания передачата уонна эһигини кытта биир чаас устата бииргэ буолуохпут. Отон көрөргө курдук оҕотохпун, наһаа түһэрбэппин, тоҕо диэтэххэ, наһаа үчүгэй ыалдьыттардаахпын, аха, уонна той долгуйбаппын диэххэ сөп. Бэйэм отой кэтэспит, күүппүт, көрүөхпүн баҕарбыт уонна билсиһиэхпин баҕарбыт дьоннорум бүгүн кэрэллэр хэп уонна биһини кытта хайаан да бииргэ буолун. Блин, учал эттэххэ сюрприз бөҕөтө баар диэбит курдук һэ. Онуттан өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэнэн эрэринэн эһиэхэ төлөөннөөх итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Онуттан наһаа үчүгэйдик һынньанын, үттээх чай да куттун, онуттан күөх экран иннинэ кэлэн биһини кытта бириэмэҕитин атаарын. Оннуттан программа киэҥ бириэмэ ыгым диэбит курдук ону били хаҕалаатыбыт һэм. Уонна мин эппитим дии оҕотох буотахпын биһиэхэ кэлэн турар Айсен Джек. Аха, дохсуну тыстыахан бээтэрэ оҕотох таһынар да. Айсен Николаев. Аха, Айс Николаев. Оннуттан кини бээтин ылыммыт айымньаата Айсен Джек диэн. Аха, бирээмистэн диджей, бата диджей Айсен Джек. Батта? Ага, вот это, били, Джек, это Титаник курдук эбиккин диэбит да, били, мин Зоя, это, били, немножко Роуз диэбит курдук, да, мин, били, Джек, Джек диди туруом, хэ? Биһи хото диэтэххинэ Айсен көмөлөһүөҕэ, бу биир чааһы уктута ырыа, тойук, отой, били, туох дииллэри бит ыйын да? Отбивка. Бит, ага. Отбивка биэрэр үһү уонна били бит, ча, били, наһаа үчүгэй киэргэтиэҕэ биһи эфир бытын. Чары, Биһини кытта бииргэ буолун, саҕалаатыбыт. Да, биһи блогер булуохпутун баара буоллахпытына биллиилээх булуохтаахпыт дьиҥинэн. Это биллиилээх дьоннор ханна көстөллөрүй? НВК бу. Дии? Республика барта билэр буолар буолла дии. Чон НВК тиийдэхпитинэ. Чэй хас буолан Тоҕус буолан эрэр. Да. Тоҕус буолан эрэ да тоҕустан уонна передача олорду. Ол прямой эфире. Прямой? Киирэн кэлиэххэ. Инне гына Үүрэн ыыппаттар бу биһитини барин. Ох, индибете. Здравствуйте, Аюна Спиридонова. Бардыбыт. Рита Васильева. Бардыбыт. Хайы. Тохто, тохто. Бүттүм. Оже, Рита маны горчичник китим баран эрэ Конечно, амай мааны таҥаспын көтүөм хаддан бука Россия барыта көрүөт. Ясно. Мадуча. Ыкса. Дьара биһиги көссөбүт ой тиэкиэһэннэр атын дьоннору ыҥыраар олорду бээ. Ону эһиги дьиэтилэрдэ киирээтта. Бар бит биһин бар блогердарбыт билилер. Точно, да? Ага, точно. Бүгүн кэлэҕит диэбиттэрэ да? Точно бүгүн. Бэтиим, да? Кэпсиэ, кэпсэтиэххэ бачча кэлбитчэ. Бачча кэлбитчэ диэ. Аха. Чөтөчө бисиэн кэбиэххэ. Аха. Биһиэхэ дьэрэ. Мин Маргарита Васильева диэммин. Мин Аюна Спиридонова. Ээ, наһаа үчүгэйди. Аха. Атын мин билэрбинэн дьэ Маргарита Васильева Хотууна Ньурбатааҕы көһө сылдьар драматический театр режиссераҕын. Аха. Аюна Спиридонова Иэйэ киинартыыһа блогер. Дьэ билсиһэн кэбиһиэххэ. Наһаа үчүгэй. Эй, оттон блин, хайда моднай холуур тылынан эттэххэ в тренде буола сылдьаҕыт батта отой блогер кыргыттар дьон бары көрөр сэргиир аха батта уонна дьэ бу блогер буолуохпутун баҕарабыт диэн кэлбиккит хаха сиригэр барытыгар көстөөрү ааккытын этээри аха этээри тыынаары уонна хаһан диэн кырдьык уонна уоннаттан уонна хаһан оруобуна кэлбиккитигэр тон эҕэрдэ уонна махтал Спасибо ыҥырбыккытыгар. Дэрэ ким эһиэх холуур бу команда буолаҕаппо. Аха, эһи командаҕытыгар хаамый дьэ хайдах диэххэ хэбий. Бүгүн ман устабыт. Инник идеялыахха диэн инник этер тыынар киһи кимий? Биһи Тэҥҥэ эбит барытын. Вообще биир мии курдук бүтэ Ола бэлэ тутатын хайы хиджабыт барытын. Онно били хаамай бастакы хаалааһым буолбута буоллаҕына мен били ипотека ыллаҕын ди оны конечно ыгым хаччаҕайах многодетно сигин диэби курдук ол иһин буоллаҕына хайаабыппытча ремонтан хаалыахха диэн буолбута онно сериальный рекламаны устан көрүөххэйин диэн токуй киирбитэ уонна тонтон хаҕаламмыта ремонмун бүтэрбитим этэҥҥэ үчүгэй баатык оттон ньурбалаабытым театр бір үлэлээн бараммын Онтон кэллэ августга аны потолок надо диэтэ. Дьэ. От эссе мен ити Нюрба ине Маргарита ин диэбиккэр тугу эрэ ханаатым һэ. Эле хайдаҕый ты проиграла диэн оттон бар билэр биполо көрүөххэйин. Макс умнагас. Иһиттин? Эн табаарыһым буолбатах, миин кытта сылдьар миин таптыыр. Өйдөөтүн да? Эн бэйэҥ көрүн ааммастан хэптэ. Хекай көрүнээччин да обычно, оны миин кыттаҥна. Хайдаҕай? Ты проиграла. Кур много. Эммиргелбэх курда. Курдуга. Оччо маннык эбитти биле хайдаҕы кэпсэтэн кэпсэтэн бары биэри бүтэһигэр миин хайдаҕы Зоя проиграла диэбэ таххарга буола да а Ританы диин да Все-таки блогер боллубут биһиги республика көрдөһүн диибит. Хэп, дьэрэ онтон аһалгы аюн этен этен испитиң ди август буолла, хайын буолла, потолок. Потолок. Сериальный реклама быт туоха реалити шоу курдук барыта дьиннээх олохтон таххан иһэр маннык төрөөн Да. Вообще били олохпутун били барытыгар дьоҥҥо барытыгар көрдөр сылдьар курдукпут һэ. Оны Рита айран потолоктар хакастаата. Бу наһаа чэй потолок оҥороллор. Бары көрүн. Аха. Барыш түчүйдө оҥороллор да. Аха, оны хакастаата оҥоттордо, онно дьэ уолаттар кэллилэр. Онно таптал бун Очо ол кэнниттэн дьэ барда. Аха. Таптал бун көссээстим. Дьалла дьиннээхти. Уже. А, что иди? Вообще, это судьба, судьба. Так что айран потолок хакастан бар судьбатын болуққута Ата кадерна рекламалар гынның был аха Реклама. Айран потолок. Уйунагатта бу НВК рекламаны төлүүргэ. Были быспаппыт деген бу эфирге. Аха. Хеп онтон жаре туох уонна холобур инникитигер былааннаахкытый, тугу холобур эс устуоххутун баҕараҕытый. Это идея элбэҕэ дьигинэ. Сезон курдуктар ди барата, онто көрөр курдук оҕо темата кэлэрэ буоло, төрүү барар бык боло. Онтон үөрэхпит хаҕаланар. Диплом игин диэбит курдук. Онтон бит барата тахха туруоҕа эмиэ. Аха, жотун Рита блогер буоланган ката оҕоҕор таҥас сап барытын били бартер босхо диэн курдук да. Ону билигин кыдьык этэллэр дьэ кистэлэҥ буотаах оҕолор бу таҕаныттан эдэриччаттар холобур били блогер буолуохпутун баҕарар дииллэр диэ. Аха, ол баар суол дии билигин холобур улаханнык холобур бу быраас даҕаны туох даҕаны били учуутал да буолбакка блогер им буолуохпутун баҕарабыт дииллэр эһэнна хайдах ыһыаннаһаҕытый? Вот киһи барыта блогер диэн буолар диэн дии санаабаппын хэп но ханнык баҕар били быраас да буол режиссер да буол ханнык баҕар идэ мин санаабар бэйэтин аһаҕастык кэпсээтэҕинэ ол буоллаҕына оҕолору үүнэн иһэр хайдан иһэр оҕолор бэйэтин идэтигэр угуйуо диэн эрэнэбин. Быраас эмиэ блогер буолуохтаах буоллаа бэйэтин идэтин ыһырдатан кэпсээн. Киһи барыта блогер буолуохтаах. Киһи блогер буолар ити бэйэҕин арыйаҕын дии. Еще бэйэн арыллаалаҕын. Еще он түшүй. Хам еще онта. Аһаҕастык бэйэм туспунан кыбыстыбакка толлубакка этэргэ үчүгэй. Аха. Онтон холобур туох эмит мөк өттө бар дуу холобур ким эрэ куһаан киин били комментарий хуруйалар. Ону хайдах жай аһарынаҕа тиһиги им бир күстээх ханаалаҕа бикки тиһиги. Оннуктар наадалар, оннуктар биһи наоборот өссө би үчүгэй буолан беребит. Энергия өссө элбиир да холобур били. Махтанабыт кинилерге. Бал эбэһэт бар буолуохтарын наада оннуктар. Тундра диye курдук. Онтон Онтон буоллаҕына холобур туох өттүгэр дии, чаһым биир хас биирди киһи, бile үп харчы өттүн эмиэ интириэһиргиир. Төһө элбэх холобур хакаас киирэрий бу биллэр көстөр буоллахха. Оттон биллэр. Хакаста Күтэбит. Күтэбит. Баһалыста. Төлөпүөмүт нүөмэрэ инде. Бар. Үчүй, аха, хакастыллы. Так өлек кайын, тугора хаңына айык кайын. Онотон бу мин отон эренебин, оното билебин, тоҕо диэтэхэ көрөөччүлэр бит, бу Риталаага юнан отой көрөн билер буолуктааххыт, уонна баҕар кимере баҕа ханаатын, этиэн баҕарар буоллаҕына, WhatsApp номер бытыгар хуруктаргытын ыыталаан, биһи холобур 8 914 279 Хүрбекки 62 ханаатым экраҥҥа тахсан турар буолуохтаах эрэдибин уоннаттан хуруйун илдьиттэргитин туох онуннааххытын уонна бу кыргыттарга баҕа ханааларгытын эмиэ этиэххитин хөп биһиги күүтэбит бу эфир гүлели олоробут Дьэрэ Рита Аюна иккиэн еще холобур хахалы хос ааттаах эбиттэргитти хайдах ылбыккытый театргытын уруккаттан дуу Рита ты проиграла дите уруккаттан киинэ оонньуу дьом ылбытын буола да Хотууна вот агатым бу кэлин бэйбин өйдөөн ханаан баһакабын диэн тыыммын өйдөөн бараммын биирдэ хаһыстаҕым Маргаритабыны диэн онно Москваҕа өр олоро сылдьыбыт буоламмын. В смысле, какая ты Маргарита диэчилэр. Ты же якутка диэн. Киһи кыбыстара эбит хакылы аата хуоҕуттан, ол иһин чинчейин ааҕан көрөммүн били бэйэм төрөөбүт күммүнэн бэһис, алтынньы бэһис күнүн көрөммүн хотууна диэн ок оруобуна миэнэ хабастар эбит диэн сөбүлээммин бэйэ ол аат ылыммытым. Эмиэ да били хотуу да диэбит курдук, победа курдук, хотууна диэн да курдук, онно оттон хоту диэбит курдук буолла дии, элбэх смысллаах. Оччоон ото сөбүлээн ылыннын. Ороххо били аат иҥпэт игин дип, сөбүлээбэт, хос-хос уларыталлар, эн бу хотуунан ылыннын. Ылынным. Тэйиппэт. Бэҕэр бассар онно. Батта? Онна Аюна. Иэнэ уоллаҕына ти иэйэм төрүөхпүттэн иэйэбин мин. Аюна диэн икки саатым. Иэйэ уоллаҕына ити мин аҕам биэрбитэ хэп. Аҕам музыкант, композитор, аха синтитеп. Ини уоллаҕына миигин эҕэрдэтэтиэр. Папа, привет! Түгэнинэн туһанан Түгэнинэн туһанан дьэ Аюна реклама дэстэ бу миин отой кэтэх биэрэллэрэ уоннуттан аҕатыгар эҕэрдэн хаачыгай Аан ол аҕам иэйии диэнтэн били вдохновение моя муза диэнтэн иэйиин атаатааччы. Чэйин көрө-көрө та иэйиитэ киирэр эбит аҕаҕар ырыа айарыгар. Түгэнинэн туһанан эбэр эбэ да эбэ Майаҕа бу саха бастакы аудиокнига ханаалын ааҕааччытыгар ийэбэр привет этиэрдибин мин таптыыбын. Ой, да, үчүгэй. Аха. Онтон дьэ ийэ күнэ чугаһаата. Аха, дьэ эҕэрдэ бөҕөлөр буола оҕолор гутуттан. Аха, онтон кырата кырдатык хаһып тохолур эһиги аюна ыалгын да оҕоло хас оҕолооххунуй ыйыталлар. Мин биир оҕолоохпун, то уонна Потолоктаахпын. Потолоктаахпын, уоллаахпын. Мин буоллаҕына үс оҕолоохпун. Төрдүспүтүн кэтэһэ сылдьабыт. Бүгүн бу Ньурбаттан орто уолум Любомирчигым айаннаан кэллэ, киирдэ дьиэҕэ көрбөтө буолу, правда да буоллар. Привет, сегодня будем вместе. Аха. Онтон дьэ туох хаҥа дьылбыт чугаһыыр, онно дьэ хакааспаҕа киирэрэ буолуо. Эрийээрин. Бэлэмнэн сылдьаҕыт. Хуруйаарын. Онуттан бэйэм астынным, холобур илэ бэҕэтинэн дьэ бу көтөн аха били не по плану да девикка дыла буоллар. Аха Бурҕалдьыйан киирэн кэлбиккин Оннук. Онуттан айар үлэҕэ тигэр ситиһиини баҕарабын. Онуттан биһи бу Айсен Джек, аха Титаник курдук, аха Джек. Уоллаахпыт билигин отбивка биэрэн көрөрө дьэрэ хатанар да. Бу маннык үчүгэйдик ырыалардаах биһиги угуйукка барар буолуохпут. Кэллэхпитинэ эмиэ Айсен Джек аха чэрэ эссе аха маннык Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Спасибо. Дороба. My name is Rakan. Мин аатым Ракан. Аан дойдуга саамай сылаас дойдуттан Саудовскай Аравияттан сылдьар айанньыппын. Оттон бүгүн аан дойду саамай тымныы муннугар кэлэн олоробун. Oh, mama! Сири-дойдуну кэрэйбитим түөртэн ордук сыл буолла. Массыынабын атыылаан, үлэбиттэн уруйан айаҥҥа туруммутум. Онтон ыла дойдубар төннө иликпин. Мин бэйэм куйаар ситимигэр айаным туһунан сырдатабын. Ону тэҥэ төрөөбүт тылбынан сырыыларбын кинигэҕэ тиһэн таһаарбытым. Мин дойдубар түөртэн биэс кыраадыска диэри куйаас эбит буоллаҕына, манна 60 кыраадыска диэри тымныйар. Celsius. Beside of the coldness, what I Саха find out сиригэр төһө да here, халлаан тымныытын иһин, it's a дьон cold бары weather, наһаа сылаас but сүрэхтээхтэрин very warm бэлиэтии көрдүм. hearts. Very Ханна warm да people. бардарбын бары миигин Everybody үөрэ-көтө welcomes me, эйэҕэстик everybody gives көрсөллөр, me some куруутун чэйинэн chai and all күндүлүүллэр. that. Yeah? Bak, bak, yalla. Hop, hop, hop. Мин үксүн сиринэн айанныыбын. Ол курдук холобур Таиландтан Малайзияҕа диэри тиийбитим. Онно эбии сатыы балтараа тыһыынчаттан тахса километр хааман кыраныыссаны туораабытым. Ити курдук мин билиҥҥи туругунан сүүрбэттэн тахса дойдуну кэрийдим. Тыа сиригэр тахса сылдьан саха төрүт аһын амсайдым. Кус миинин, тоҥ балыгы уонна сылгы этин тоҥнуу сиэтим. Мин дойдубар тэбиэн этин сиибит. Наһаа үчүгэй. Олохпор хаһан да өссө хааскы ыттарынан хатааһылыы илигим. Ким да итэҕэйиэ суоҕа. Experience. Спасибо, махтал. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, өрөйүн-чөрөйүн биһиэхэ ол курдук ыалдьыттыы кэллэ Ракан Альмукбил. Дьэрэ. Уонна отбивкабыт хайлари. Диджей манна мунну туруохтаха. Спасибо, спасибо. Алло, дороба. Ага, тылбаасчыппыт Анастасия Харабаева. Чэрэ, Спасибо, спасибо. Үтүө киэһэннэн Good night. Good evening. Thank you. Good evening. Мерхаба. Merhaba. Мерхаба. Шукран. Дороба. Дороба. Афон. Ага. Махтал. Эти аҕыйах тылы билэбин, биле кыратык Египетка барһаджан үөрэммит дакини. Жара Ракан кэпсэ хайдах буха хаһиригерен тиэн кэллин хантан билбити уонна төһөратта кэлбите аха. How, how did you come to Yakutia and how long have you been here? I've been here 10 days now. And I started my journey to Russia after stop hitchhiking from Tbilisi, Georgia to Vladikavkaz, Chechnya. Аха. Кыра өйдөөппүнэн кини автостоптан массыына тутан кэлэр эбит да? Хаһырыгар уон буолбут кэлбитэ. Уон күн буолбут кэлбитэ. Уонна туохтан Грузияттан Грузияттан айаннаан кэлбит. Хаһырыгар дылы. Хаһырыгар дылы. Северный автостоп. Да, Северный Кавказ, Кавказ эргиен кэлбит манна. Автостоптан. Үрдээх дибатта. Аха. Онуттан кыыс Саудовская Аравия киһитэ үөрэр дүөрэр көһөн барарым дой. Дьээбэлиибин. Били Саудовская Аравия принца курдук кибатта ити хаартыскаларын көрбүппүтүгэр били уһун еще туох атай маннык национальный таҥастаайын турар дии наачыгэй. Ону көрөн баран дигин дьээбэлиибин. Ону дииллэрэ It will be very hot for you. Видео видео этте дии кини олорор хиригер төрдөн 5 градус итии холобур. Батта биһиэхэ төптөрүтүн холобур төрдөн 5 градус тымныы то буола элек. Оннотон тоҕо дьэ кини отоманык түбэспитти холобур бу ахсынньы тохсунньу ыйга кэлиэтэ бу биоһун градус эрдэҕинэ он биһи көрдөрүөтүбүт диэн курдукта ону арыый даҕаны хылаас халлааҥҥа кэлбитти ол туһунан бэйэтэ былааннаабыт туу эрдэ уонна кими холобур хаха хириэр төһөлбөх киһини билэрий уонна кимниинэбит кэпсэтэр да уонна ханна көрбүтүй аан бас маҥнай холобур Well, where интернетке did you see information about Yakutia first, and how do you feel about the temperature difference between your country and Yakutia? And why did you plan to come here Okay. in November, not in December and January? Okay. Well, firstly, to answer the last question, if I come in January, I will freeze. I'm from the desert. So, and I found about Yakutsk in documentaries long time ago when I was child about the coldest city in the world. And always dreaming about it. Аха, кырырдахпыттан хахерин туһунан видеону көрөр диир. Өссө дии кырырдааттын. Аха. Уонна бу анаан минээн тымныы погоданы көрөөрү кэлбит. Аха, булан хахеригер келәри булан тарааппыт кыра оҕордаҕыттын. Уа, наачуйде. Онтон холур бу тэттик видеоға көрдөккө араас сири бартын кэрийэребити бэйэтэ даҕаны. Аха. Энна баарын эрде кэпсэтэр эппите бу Африка дойдутун, Занзибар, Оман эгин бартын кэрийбитебитти ол ол туһунан эме ыйтыакка төһөлбөх хири кэрийбити уоннатан хаамый холобур хөхпүтэ хөбүлээбитэ бу хаха хиригер тугуй уонна хахалыаһы хиен көрбүттэ. Аста. How many countries have you visited so far? Oh. And which country did you like most? And did you enjoy our food? And what else did you like in Yakutia so far? You already make me hungry now. Ачыктаабытта. Yeah, I've been to 20 countries and so many experience. You know, this is a hard question to answer. What is your favorite country? Every country has something beautiful. But speaking about Yakutia, I found it cold city but very warm heart. Тоошуй. Бэтим хатын англичан гэп. Хүрбэ, хүрбэ дойдуну керибит. Уонна бу ыархан бай вопрос диир, бу ханнык дойдуну хаамай үчүгэй диир бин хатааны теркыам хуга диир. Хас биирди дойду үчүгэйдээх бэйэтэ туспа кэрэлээх диир быһылаахпатта. Инне диэтэ. Уонна хаха хергер тымныы диир, гынан баран дьоннор наһаа үчүгэйдэр диир. Отой туох диир ити хүрөхтээхтэр диир. Төһө тымныы халлааннаахтарын иһин диир. Наһаа үчүгэйдик этэр эбит диэтэ. Ото бу мээнэ маннык холуур кыраһыабайдык кини эппиэттээбэт тиһанаатым тоҕо диэтэххэ бу көрөр бүнэн хэп кини көрүнэссе бу бээтин дойдутугар. автор буолар эбит уонна бу кинигэ таһаарар эбит дии хуруйан бу бастакы кинигэтэ да ыйытыахха то бу арабскай тылынан хуруллубут бээтин тылынан онуттан бу туох туһунан кинигэни ото бу быһа холоон хабаҕалаатахха айан туһунан быһылаах ди ол хыдьарын туһунан да This your first book published and what It is is. it about? It is my book names Lost on the Map. Speaking about me like as a lost on map. So my story began 4 years ago. I sold my car, quit my job, and start traveling for 400 days. Бу кинигэ буоллаҕынан туох диэн ааттаах аан дойду картатыгар бэйэбин сүтэрээспитим диэби курдук затерянный в странах диэби курдук ааттаах эбит аха уонна 400 хонук айанын туһунан кинигэ 400 хонуктаах айанын. So this book sharing some funny stories, inspiring stories, and some advice to travel on budget. Күлүүлээх история историялаахпын диир бу кинигэ иһигэр уонна бу кинигэҕэ барытын атыылаабыт, массыынатын атыылаабыт, үлэтин бырахпыт уонна бу айанын хаҕалаабытын туһунан. Уонна бюджетна били аҕайах хаччылаах хайдах бу аан дойдуну кэрийэ туһунан. Budget. Very budget. Хэп. Онуттан холобур кини ким эбит билэр да манна кимнине эбит кэпсэтэр да бу кэлиэниннине ыйыталаспыт да кимтэн эбит. Did you know anybody here in Yakutsk to show you here around? Do you know any people who know you here? Yeah, I already have a friend from a social media, and there is also application for travelers named Couch Surfing. It's a community of travelers, hikers. So these type of communities and also on social media will help you to find local travelers who help you to organize. Интернет куйаарыгар Couchsurfing диэн сайтан хаха херигер хаха хериттен билер туох товарстар булбут. Асседе. Аха. Тере? Аха. Билигин оччоҕуна ити эппит уолун сюжет эппит уолун туһунан сюжет көрүөххэйин. Аха, онтон халгы кэпсэтиэхпит. Геннадий Евгений, кэргэним Татьяна, биһиги иллэҥ кэммитигэр бириэмэлээх буоллахпытына хирэбит кэбиһэрбитин сөбүлүүбүт. Онтукпут көрөбүт. Идэбинэн урбаанньыппын. Аахтахпына сүүрбэччэ страналарга тас дойдуга тахсаһадыыбын. Хайалартан 19 сыллаахха Эльбрус, Кирбэги сыллаахха Танзания, Африка Килиманджаро тахсыбытым. Онтон Сүүрбэт сыллаахха уже кэм Турцияҕа Арарат хайанаһа Онтон сылынан Кинолен хайанаһа диэппит. Ираҥҥа самая высокая гора Азия Оҕолорбут улааппыттара, икки оҕолоохпут, уол кыыс. Билигин уол уолбут алталаах, кыыспыт түөртээх. Оҕолорбут улаатаннар билигин биһиги Былытан уже онно-манна уолайбын Эрээбитин иһирдиспитэ. Мин бастаан хаҕылыырбар туох общий темалаах табаарыстарым уһуктар этэ. Бэйэм доҕотторбор илдьэн кутуйаха тиирэтим, онтон онтон иҥнэр аҕай этим. Иҥнэр этим, уһатаан барбат этим. Онтон ону биир күн бэйэм турунаммын барбытым. Онтон бу кэргэним миин бэйэтэ өйөөн мииннин сылдьыһар буолбута. Онно киниэхэ махтанабын. Дойдуну көрөр, билэр, бэйини. Кургазу. Биирдэ кэлбит олоххо бардын бололохха наада үчүгэй. Олауккытын, ханауккытын иһин иһин, оттон да иҥнимэн, барыта бэҕэт эһиги ханаҕытыгар бар. Дьэрэ, көрбүкү курдук, Ракан доҕотторун би студияҕа хайыы ыҥыран олоробут, уонна наһашы сюжет көрдүбүт, онуттан мин биир ыйытыыбын ыйытыхым баҕарабын, дьэ бу һын бир ыалла хоруктаах Ракан кэллэҕэ дии хахахеригэр, уонна онтон хитиспит то, уонна төһө астыммытый уопсайынан хахахерин. What were your goals to come here and did you achieve your goals? Oh, that's a good question. So, one of the most important goals is to show the local life of the Yakutian people. And I did achieve it. I recorded the local life of the village of Amga and Nam. Yeah, I've been there. And the ice water, how they make the drinking ice water, the fish market, and the local life. Христианскай гейм бар хыджыппыһылахту. Саха сирин олохтоохторун олоҕун блогер көрдөрүөн баҕарбыт. Видео бөҕөтүн устубут, Нам улууһугар бара сылдьыбыт. Уонна бу муус ыларын көрдөрбүттэрэ да Намга? Аха. Амга Амга Аммаҕа. Аммаҕа уонна Намга. Амма уонна Нам. Ээ, аха. Эп ол үчүгэй оттон бэйэм дастынан олоробун бу тас дойдуттан кэлбит киһи үөрбүт, көппүт уонна кини доҕотторун кытта биһиги кэпсэтиэхпит угуйук кэннэ. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Дьэрэ эһигини кытта уонна биһи бу эфиргэ үлэлии олоробут. Уоннаттан үөрэбит, көтөбүт, күндү доҕоттор. Уоннаттан этиэхпин баҕарабын улахан-улахан махтал биһигини кытта бииргэ буоларгытын иһин. Онуттан хатылыыбын наһаа үчүгэйдик сынньанын үлэ, үлэттэн, үөрэхтэн. Уонна дьэрэ биһиэхэ кэлэн олороллор. Татьяна, Евгений Ивановтар! Наһаа үчүгэй дьэрэ ыаллар. Онуттан үтүө киэһэннин. Настроение үчүгэй да хайдаҕый? Үчүгэй. Долгуйаҕыт дуу, уохту? Кыра бар. Кыра бар да? Аха. Тоҕо долгуйаҕыт? Бастыгыбытын кэлли. Э, Вот эти сюжетка көрбүппүтүгэр просто хайаҕа тахханиһаатти. Онно маннык долгуйбуккут да уохту. Онно наһаа маннык курдук долгуйбатахпыт. Ото хем биир били маҥнайгы буолан диэн хайдаҕа бити үчүгэй да. Маннык эбит Эн уоскуйдугу. Тэбэт. Онуттан эһиги айанньыттар буолаҕыт, наһаа элбэх ири атын тас дойдуну кэрийбиккит, көрбүккүт. Эссе бу Саудовскай Аравияттан сылдьар доҕордоох эбиккит. Аха. Кини этте дебатта бу сыһыарыынан булбут эһигини кэпсэппит. Интернет ситимигэр булан да. Онна туох диэри дорооболорун, бу хаһырыгар олороҕуттан көрүөх баҕарабын диэтэ да ол туһунан. Антон холобур хуруйсууппут Онтон ханнык ыйга кэлэбин диэн ыйыталаспыта. Эрдэттэн бу күннэрин эппитим. Тохсунньу маннык тымныы, онтон тыаллаах диэн. Онтон именно бу ноябрь ыйы талбыппыт. Эрдэттэн көтөн кэлбитэ Москваҕа. Оннуттан эрдэттэн таҥаһын бэлэмнээппит. Аэропорт Ээ, вот оннук бабатта инче кэлэн испэт бу да. Термобелье, баккы, хаамай туох поппа де. Оннук ба. Аэропортка көсүбүтүм, сразу туохха столичныйга тиийбиппит. Аны столичный рекламата буолла да? Бүгүн били туох курдук буолан эрэбит били крестьянскай дете столичный, ага. То кроссовкалар кэлбит этэ. Аны унтуулбуппут атласы. Онда кыратык Анастасия тылбаас толору хаһап кенет өйдө хуаганы. Ото умуннулар дире боло аха принц Саудовской Аравии. Онуттан жара эһиги тус кутунан кэпсэтиэххэ. Yeah, they did take care of me more than my family. Мин наһаа үчүгэй көрүстүлэр дии кэргэн курдук. Наһаа үчүгэй. Онуттан махтанар быһылаах хабаҕалаатахха дии. Дьэ, хаамай маҥнайгы тас дойдугут ханныгый уонна хаам хас сиргэ сырыттыгыт? Холобур, мин бэйэм хүрбэтчэ ман тас дойдуга сылдьыбытым. Хүрбэтчэ. Хүрбэттэн тахса буолла. Былаана аахпаппын. Аха. Уже дөбөптүн да диэх Так, бас маҥнайгы диэтэххэ биргэ, да? Ыал ыал буоларгытыгар холобур икки өттүттэн тус-туспа сылдьыбыт кытта дойдуларга. Аха. Мин холобур бу иннинэ хулуспалыыр бар хараабылга хулуспалаабыт. Ээ, онон түгэнинэн туһанан киирбэҕэ дойдуну көрдүн. Аха. Ол аата хас сири көрбүккүнүй онно? Это уже бирге сылдьар кэммиттэн уже бес алтайын. Сага билсибиппитин кэннэ сразу армия баран хаалбыта. Онтон булаана онно бес алта курдукта кэрийдэҕэ дии. Онтон маҥнайгы иргит? Онтон кэлбитин кэннэ биргэ туох барбыт Египетке барбыт. Хаамай өйдөөн хаалбыт сирбит ол булай дии. Маҥнайгы буолан. Дии, наһаа үчүгэй. But you must invite them to Saudi Arabia now. Ыҥырар. Мин таҕас судхобун олордум. Дьаабалиин махтал. Аха, шукран. Махтал, шукран. Уоннаттан хаамай өйдөөн хаалбыт иргит. Оттон основной барат этин хайаларга сылдьабыт. Уонна туохтары талаһатыбыт. Куораттар им буотах именно самобытные хирдары дэриэбинэ ханна телефон хуоҕуй джинса итинникин телефон им барыта хуох культура хин хотору бу наһаа түргэнник хайдан иһэрди ону аҕай хылынан итинник бары биир баабылаалыкпыт ол успейдан хабаһатыыбыт итинэ Наһаа чүдүк отой токкуйдур эбиккитти уонна холобурата биллэн турар бу тас дойдуга барарга элбэх үп харчына да эһи туҕа эмит билито аныгылыы эттэххэ лайфхак хүбэ ама ба биэриххит то ханнара барыан баҕарар но хыдьалик киһиэхэ. Оттон хайдах эрдэттэн бэлэмниэххэ дии. Сыһыары туһунан кэпсэттигит баалаах. Ол сыһыарыга булаанан ханнык эрэ омук сиригэр бараарар сылдьар киһи туох ытар дии. Клич курдук ытар да. Онно эппиэттииллэр. Онно ол оннук көрсөннөр, билсиһэннэр босхо ыйын тэнник. Холобур сыһыарыылары туттаммын мин айаммын чэпчэтиэхпин. Билигин телефоҥҥа барыта бар. Е-сим карта, телефон, барыта телефон эрэ баһылыккынан оны. Хаамай уоннаттан туох ханна хыдьыаккытын баҕарар хиргит ханнык дойду. Билигин былааннырбыт. Аха. Кэлэр хылгаттан Фудзияма хайаҕат Ээ, наһаа үчүгэй. Японияҕа. Айко. Онуттан бу умнан кээһэм диэн мин эрдэ ыллым онну көстөн хаалым быһыылаах дьоһоллор. Бу ыраах дойдуттан кэлбит айанньыкка биһи бэлэхтиэхпитин баҕарабыт. Аха, бу хахалы наһаа үчүгэй иһит уонна сувенир. Биһиги аха саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания аатыттан I want to open it now. Көрдөрүөххүн сөп. Аха, уонна ини наһаа үчүгэйдик дьиэҕэр баран ууран кээһэр уонна хаха хирин ханаар. Уонна бу наһаа үчүгэй айанньыт ыалларбытыгар эмиэ аха биһиги компаниябыттан бэлэх. Онуттан эһиэхэ баҕарабыт эссе элбэх айаны, эссе элбэх дойдуну көрөргүтүгэр. Уонна түгэнинэн туһанан кимиэхэ эҕэрдэ тиэрдэҕит? Дьоннорбут, оҕолорбут көрө олороллор. Аина, Нико, привет. Воздушный поцелуй да гитар диэбит. Аина. Хэп, дьэ, махтал ыалдьыттарбытыгар көссүөххэ диэри эсэмиэҕэ кэлэ сылдьарын, ол курдук эпиппитин курдук бириэмэ программа киэҥ. Аха, махтал. Аха, хайырыабын Джек. Джек, Аха. Аха. Чара биһиги Аха, көссөбүт. Аныскы ыалдьыттарбытын дохсун ытыстыаһынан уонна бэйэ таһынан аха. Дьара биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Моя девочка, мин кыыһым. Батта? Аха, киинэ отой буруол уһуджар бу бу күннэргэ отой премьерата буоллабатта. Онуттан мин эйигин афишаҕа көрбүтүм ити киинэҕэ. Аха, онуттан дьара биссен кэбиһиэххэ ол курдук биһиэ кэллилэр Мария Дегтярева. Мария оттон көрөн билэргит буолуо саҥа күн биэриннэн. Уонна Мичил Хомподоев. Мичил үтүө кэһэннэн. Үтүө кэһэнин. Аха, хайдаҕай барты да? Нормально. Аха. Шүй буолуохтаахпыт тоҕо дити өрөбүл дии отой өрөбүллэр хагаланнылар киинэҕэ холлубуккун отой ону то били хайдах диэххэ дебют оннуттан сулус буолбуккунан эҕэрдэ итиистиҥ төлөөннөөх диэх баҕардым элбэх киһиин көрөн билэр буолбута буолуо диибин эрэнэбин ну конечно аха оннуттан чабу киинэ туһунан аха туох холобур хаһан да истибэтэх эбэтэр отун истэлик билбэт дьоҥҥо сырдатан этэр буоллахпытына, бу киинэ туох туһунанный, сыала-хоруга, көрөөччүгэ тугу тиэрдэ сатыырый бу киинэ? Күндү Сахабыт сирин олохтоохторун үтүө кэһээнэн эҕэрдэлиибит. Онон бу күннэргэ күн бэҕэһээ Мин кыыһым диэн Сергей Потапов режиссер, театральный режиссер, итиэннэ киинэ режиссера саҥа киинэтэ таҕыста. Биһиги онно оонньоотубут, үлэлээбиппит, бу киинэни устубуппут, икки сыл анараа түөр устубуппут. Уонна бу таҥыллан, оҥоһуллан, чочуллан күн бэҕэһээ премьералаатыбыт. Киинэбит буоллаҕына, тон сүрүн сюжетын кылгастык кэпсиир эбит буоллахха, оттон кылгастык кэпсиир эбит буоллахха, бу оҕо уонна аҕа сыһыаннара буолар. Онон оҕо аҕа эрэ сыһыана буолбакка, уопсайынан билиҥҥи кэмҥэ бу киһиэхэ бастакы уочарат кини санаатыгар сыаннаһа туох турар эбитий диэн буолар. Холобур, бу киинэҕэ билиҥҥи олох көстөр диэххэ сөп. Ол этэр Аныгы үйэ холобурда кэмэ. Оннук. Холобур, билигин үгүс дьоҥҥо харчы, материальнай сыаннас бастакы уочарка турар дии. Дьон сыһыана буолбакка, үгүс дьоҥҥо оннук буолар, хомойуох иһин. Оннук киһи холобур, оннук баар суол диэн Баар суол. Онуттан бу киинэни көрөн баран, хас биирдии көрөөччү биллэн турар, били сынньанан эрэ буолбакка, хайаан даҕаны толкуйдаан тахсар. Бэйэтигэр тугу эрэ ылынан, холобур дии. Бу бэҕэһээ бүгүн биһиги дьон көрөөччү санаатын иһиттибит, суруйаллар, этэллэр, эрийэллэр, оннуттан олох толкуйдаатыбыт аҕай, бу манна оннук буолуон сөп эбит, манна оннук буолуон сөп эбит. Ону бу коллегаларбытын кытта, биир идэлээхтэрбитин кытта ырыттыбыт, дьиэбитигэр кэлэн ырыттыбыт диэн кэпсииллэр аҕай. Онтон Мария, бу сүрүн оруолу толорбуккун. Дьэ, онно хайдах эбитий? Бары камера эйигин көрөр, дьэ, бары эйигиттэн тугу эрэ эрэйэллэр, күүтэллэр. Онтон бастаан биллэн турар режиссер сценарий аахтардаҕа дии артыыска. Ону мен ута сценарий ааҕан бараммын, мин бу Сергей Станиславович Потапов спектакльлэригэр улааппыт устудьуон буолабын. Тоҕо диэтэр мин Арктикатааҕы культураны искусство институтугар үөрэммитим. Ону суолу туораан Саха театра тахсабыт, уонна бу маннааҕы режиссердарбыт үлэлэрин көрөр буолахпыт дии. Онон оттон миэхэ бу орол сценарий ааҕан бараммын олус интэриэһинэй этэ. Сэҥээрбитим аҕай, онутун сөбүлэһэн оҥоотоҕум. Дьэрэ Мичил, аха. Мария Поло диэбит курдуктан. Мадыктери Мичил, эн сүрүн оруолу толорбутун манна мин хаҥарыхпын баҕарабын. Диэбит курдуктан, дьээбэлибин дьэрэ. Мичил хайдаҕый уопсайынан киинэ оонньуур, онно эппитим курдук дебют эбит. Төһө долгуйбуккунуй? Аха. Тын долгутуулаах, туох да диир кыах суох. Уонна киинэҕэ уһуллар наһаа үчүгэй. Баһаалыста миигин өссө элбэхтик киинэҕэ уһулун. Уһуллуом этэ диэбит Өбүлээтин олаата. Өбүлээн Өссө уһуллуоххун баҕараҕын. Олоҕум да уһуллуом этэ диэбит. Айко. Онуттан ну Потаповка уһуллар эмиэ наһаа интэриэһинэй. Аҥардас киинэтин интэриэһинэй, устуутун метода эмиэ интэриэһинэй диэбит курдук. Наһаа үчүгэй. Билигин угуйуккэнтэн биһиги халгыы кэсэтиэхпит хайаан даҕаны. Дэрэ, халгыы кэпсэтэбит, ол курдук биһиэхэ кэлэн олороллор мин кыыһым киинэ артыыстара, сүрүн оруолу толорбут кыыс Мария уонна Мичил. Мичил дебютуҥ буолар. Аха, наһаа Отун түгэнэн туһанан эссе түгүлэҕэрдэ дебютунан. Аха. Оны эттиҥ дии эссе даҕаны отой олоҕум тухары уһуллуохпун баҕарабын диэн. Оннук оннук. Аха. Хаамыйыттан бу уһулла сылдьаҥҥын туох ыарыр ыарырҕаппыккыный? Уонна тугу сөбүлээбиккиний? Атын уопсайынан хайдах уһуллуу процеһын уопсайынан сөбүлээбитим. Саамай ыарахаппытым диэн хороҕор интернет бүтэр этэ. Вот ол ону курдук. Ол бүтэр этэ диэн ханна ханна ким Маша уһулбуктарай кинини? Дьокуускай куоракка устубуппут, уонна Намҥа Бөтүҥҥэ устубуппут. Бөтүҥҥэ. Аха. Үрдээх дьоҕус команда буоламмыт, бөлөх буолан устубуппут. Наһаа үчүгэйдик бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн, поддержкалаһан, өйөһөн сылдьыбыппыт. Ото үксүн бу эдэр ыччаттар дуу аҕам саастахтар эмиэ бааллар этэ дуу? Холобура, бөтүҥ олохтоохтор эмиэ кыттыбыттара, оонньообуттара. Ону бу кинотеатрга бардаххытына көрөөрүн күндү көрөөччүлэр. Онуттан биһиги Бу сүрүн оруолу толорбут дьон, киинэҕэ оонньообут дьоҥҥо бааллар дебютаннар. Сүрүн оруолу оонньообут дьон үһүөн дебютаннар буолабыт ээ. Бастакы толору метрдаах киинэҕэ уһуллуубут. Онуттан быһа эфиргэ олорон бөтүҥнэргэ итиистиҥ төлөөннөх эҕэрдэ диэххэ бэҕэтин күөх экраҥҥа көрөргүт бу кэллэ холобур кэм кэллэ аха уонна Мичил туох онун Тулахан хоох. Тугунан дьарыктанаҕын бэйэҥ туһунан кэпсээ. Театрга үлэлиибин. Үүнэр көлүөнэ театрыгар үлэлээбитим хаҥа иккис сыла буолан эрэр. Вот онуттан үрдүкү Щепкин атынан театральнай үөрэҕи Хайо, абыто диэбит. Ол хэп оннук көрдүҥ диэбэтте хайдара биле. Өйдөнөр да Зоя диэбит курдук. Оны та бу отой бэйэҕин тас көрүҥҥүн бодоҕон көрдөххүнэ кыдьыгот артыыс курдук диэ. Миэхэ оннук кэлэр. Аха, эсэ баттаххын уһатыаххын иин хөп курдук. Ато сайын тарахай буола сылдьыбытым. Эссе вот түптүргэн уһаабыт диэ. Орох кыргыттарга инник уһаабат диэ. Эйимсыр олороллоро буолу мичилге. Онуттан Онуттан түгэнинэн туһанан биһиги бу устар бөлөхпүтүгэр итиэннэ режиссербутугар махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. дьоҥҥо батта. Бу Сергей Потапов киинэтигэр уһуллар биһиэхэ олус интэриэһинэй опыт буолар. Уонна кини уруккуттан били ураты көрүүлээх режиссерунан биллэр. Бу Саха сиригэр эрэ буолбакка, Россия араас куораттарыгар, тас дойдуга даҕаны кинини билэллэр. Туспа ураты көрүүлээх режиссер буолар. Аха, махтал. Уонна биһи халгы барабыт махталы кытта. Көссүөхпүт эссе. Уонна Джишрек. Хайа отбивкабыт? Ага, бар. Ага. Дьэ, махтал. Ага. Диджей Айсен Николаев. Дьэрэ Айсен Николаев. Отой туох өтүөкэһэннэн Бери биэриибит бүтүт өтүөкэһэн курдук ки Айсен оннуттан Айсен Николаев отой биле Илдар хамы курдук аттаах эбит наһаа үчүгэй буола да Айсен дииллэр да Айсен Аха онтон ити бэйэҥ айымньааккын Айсен Джек хайдах ылбыккыный ким эрэ иҥэрбитэ дуу бэйэҥ ылыммытыҥ Бэйэм ылыммытым именно бастан DJ Ice диэн этим өр баайыларга Э DJ Ice Ice диэн просто элбэх тыл баар это Ice Өлүн токуйдааммын бу просто маннык наушникка разъем ням бар джек диэн бар просто Айсен Джек ага Айсен Джек Джек диэн ааттааҕа бит да разъеммут э хөп Чөйдө онотон бу хатаан холобуран көрбөп көрдөрбөппүт поди буман отой хөмөлүө курдук эбит аха уонна той били диджей болар болаган буен аха диджей онотон бу уппулахан конкурска кыттан келлин Москваға баран кыттан келлин диджейдер күрэхтере да бу Диджейдер күрэхтере хас сыл аайы ыытылар именно ивент диджейим болар мен ивент диджейбин ивент диджей болар именно мини курдук билбэт дьоҥҥо ивент диджей диэн диджейинде былыргыба тугуй ол туһунан аха Вот именно арахсаллар. Диджей диэн бар, мобильный диджей, хедлайнер диджей, уонна ивент диэн бар. Онон бу ивеҥҥэ үлэлиибин, индоочараат ивен, ивеҥҥэ ньылата араас тэрээһиннэргэ, брайантарга, төрөөбүккүн буоллун, хабайба буоллун, оннуктарга үлэлиим диэбит курдук. Именно оннук үлэлиир уолаттары мунньаннар, именно по всей России маннык күрэхтэһэ оҥороллор итинник. Форум буолар. Миин хайыннараллар, кэпсииллэр, еще баадык хайаан диэбит курдук. Аха, манна бу кытта туруом диэбит курдук. Ана үөрбүт көппүт, айсынчык, дьэрэ, отой, холобур, бэйэҥ тугуҥ буолбатта. Били, хайдах, аха, оннук уонна буоллаҕына, бэйэн баҕаран туран ис искиттэн холобур баҕаран кытыннаан Аха, именно бу иккис кыттааһыным. Икки сыллааҕыта да кыттыбытым, онно үс место буолбутум. Онно быһырык иккис буолааллым, онтон ничего страшного, онтон иһин бери будущее эмиэ кыттыахпын баарым. Аха, оннук. Аха. Оннуттан төһө долгуйбуккунуй, онно кытта туран да отой долгуйбатаҕын. Отон именно кытта туран именно үс түһүмэхтээх буолла. Бастакы түһүмэх буолла визитка. Маны бэйэм бисин ранее курдук окей хоҕус. Онтон иккис буоллаана импровизация. Именно ситуацияны холбуугун диэбит курдук. Онтон үс буоллаана хаама ыархан рутина диэн. Рутина диэн именно яха үс мүтэ ан туох паар фишкаҕын туох паар маннык хатыргы Хатыргын бардын көрдөрүөхтэ. Онно кырдык долгуйаҕын именно. фристайл деп курдук бэйэҥ. Аха. Скрестыгын, ол бараас туохтары техниканы кыдыран Ото бу көрдөхпүнэ туох тики били маннык кнопка баттыан куттанар аны били бачча хыналаа адьаҕын төлөммөт иэскэ киирэн диэбит курдук хэп ону тугу эрэ маннык боруобалыахпын хэп дуо түгэнинэн туһанан Боруобалам били холобурманы кыныах бараса. Аа били маннык кыныахым баара он киинэ курдук хадыр гыналар батта били Били холобур билиэн булар бу Дьэрэ билин биһиэхэ дискотека буолар. Бит берем манна була просто ким скретчим бу. Ага, бу скретч диэн да? А били хопотохпуна. Ага, дьэрэ. Ол маны гынабын да? Ага. Ай, там хашы. Дьэрэ маны энеме маны гыныхтааххын илиигин бу миин поддержкалыыгын. Ага, просто не да. Э, бу экраҥҥа көстө турар эбит үчүгэй баайтык бу төһө хамнатарын уонна бу туоҕум игин да звугум онтум мантым Именно икки гына арахсар левый правый диэн именно биһи бу дирже хыл хоруга диэн хаҥас өттүттэн правайга көһүй правайттан кудугун сведение аттан оны арастаға да парха якка хеп кудук Аха, хеп. Оччоно бу кыжа олихинде икки бар эбит дебатта, оны хадери теңге жөрелен туттуққуннады. Федерден аттар бу именно громко. Оны били диджей буолаары сылдьар киһи курдук уонна өйдөөх баатыттан истэн турабын хаан да бир туттуаппын буотта дьигэн уопсайынан буха хайр эн Айсен Джек же бу Айсен Джек модный баа курду ааттааххан олорон хүрдээх үшүйдүк хахалы байды хаҥараҕын дии холобур обычно били диджейдер тоҕор били модный бай тылларын туттааччылар дии курдук ке уонна тэн это уһахалы эбиккин молодец уонна хатта хаджаҕын үбээн Бэйэм буоллаана Ньурбат таһдьабын, Ньурбалуһугар киирэптэн нэһилиэк бар, онно төрөөбүтүм, улааппытым. Онто банна куоракка кэлэн билиим пока үлэлиэхим. Ото баха херигер опсены бу эйгэ төһө сайдан турарый, төһөрбөх эһи маннык дьарыктанар дьон бар, оны билсэҕит туо, онуттан туо мит булаан бар да бу диджей эйгетигер. Аха. Хака херигер диджейдер болнедер, но именно ивент диджей, ото тарбаха батанар диэбит. Ити ханга келенер диэбит кудук, потому что мен именно ивеннир дьиэ хаҕыл бастаан көстүүннээх турааччы маннык галстук кэтээн диэбит курдук онно гонньоон постепенно диэбит курдук онно бара бис себит бара хайыбыт диэбит курдук онно былаан диэн это билигин хотору оскуола арыйахтаахпын именно дьэдьэдэргийэн Үчүйди. Барытыгын абын кэрэҥҥэ түйэннэрин диэбит. Ой, а, баттааны диджейдер бут реклама этен эрэллэр, мин үөрүллэрим бу. Ча боллун диэбит курдук. Онуттан Айсен маннык диэн өйдөбүл бар дии. Бу эдэр эрэ көлүөнэ холобур диджейдыр диэбит курдук холобур били оскуола оҕолоро, ча били ыччаттар. Онтон бу хаастаах дьон, аҕам хаастаах дьон холобур хойут манан дьарыктана кэлиэхтэрин хэп үөрэниэхтэрин хэп ылыналларыгар ыарахан ду. О ыараханньы именно амбас хаам үчүгэн баҕа бар буолна. Баҕа бар буоллаана туох бар кыаллар диэн именно үөрэттахха именно биһиэхэ хаха пока именно бу хаҥа кэлбит туох буоллаҕа дии. Диэбиккин онтон именно туохха Европаҕа туохха уже диджейдер уже хаастахтар да бааллар алтонтан үһэ уже бааллар уже уруккуттар ойууллар хаос музыка уруккутта хайдыбыт Наһаа үчүгэй дьоччо баҕар биир эмит көрөөччүбүт аҕам хаастаах көрөөччү көрөн диджей буолуохун баҕарабын диэн холор бу биоһон хааһын үбүлүөйдээр сылдьан баҕардаҕына ийэхэ эрийэн тиийэн кэлэр уонна бу оскуолаҕар үөрэнэн баран ивент диджей буолан хөпөбүт да Айсен Джек курдук олус үчүгэй уоннаттан онньуоххара тугара уонна маннык туохха аха мин маныкыныхын баҕарабын көрүй ыалдьыттар ыҥырыахын баҕарабын уонна ырыалаах киллэрэбин скетчты скетчты да маннык туох бар именно икки бар бу Бу бар, онно бу бар. Бардыбыт. Аны просто били көддөрөм хадахынан свой гынакка. Били хол хол боодун. Били бураты турар. Автобус тур. Э, айка. Ага. О, нача көстөр да бу көрөчүлөр битигер. Уу, э, улаатыннарыкка, улаатыннарыбытта. Өссө, ага. Маны маны гына бу. Маны хайаккана? Ага. Онуттан күндү көрөөччүлэр көстүөххэйин биһиэхэ бастакытын ыалдьыттыы кэллэ Махта! Махта оттон дьэ эдэр ыччат сөбүлээн истэр ырыаһыта уонна кини доҕоро атаһа Вайлд. Ото Вайлд биһиэхэ сылдьыбыта, кэлэ сылдьыбыта опыттаах диэххэ сөп. Ол эрэн бу доҕорун, доҕорун дьэ манна диэххэ махтал Айсен Джек уоннаттан билигин баран иһэн хайдаҕа эрэ охтубатах киһи диэбит курдук Маахта Вайлд хайдах гыналларый били Дьэрэ үтүө кэһэнэн олоттар. Үтүө кэһэнэн. Маахта дьэрэттэн тутатына биссен кэбиһиэххэ уонна дьиннээх аатын ким диэний? Мин Илья диэммин. Аха, бу туох да уолаттар били тренд мода диэбит курдук харачыкылаах сылдьар мин эми харачыкы кэтиэхпин наада диэбит курдук да. Рэпердер Рэп, рэп. Стиль былай. Ага. Онно бу ашкым минуса мени. Аны аны ачыкы рекламата да. Аха, маахта. Дьэрэ, эн бастакытын кэллин биһиэхэ, төһө долгуйаҕан үчүөйдү барда? Барда үчүгэй. Барда үчүгэй. Эн хайдар биле арый серьезныйын ыччаккын быһылаах. Батта көрдөххө иһиттэххэ. Аха. Эн ырыаларыҥ туох туһунан уонна бэйэҥ тугу этиэххин баҕараҕыный холуур бу дьэ бу истээччилэргэр, үгүрүйээччилэргэр ырыаҕынан? Мин ырыаларым бэйэм туспунан уонна бэйэм көрүүм билиим, туолыр тулам. Онну бартын киирбити буолбут барны хоһуйан Эп. Ото өр кэпсэтэ барбакка ырыаҕын истиэххэ. Аха, ырыата бэлэм да, дьэрэ, маахта ырыатын отон мин билэрбинэн үрдээх элбэх ыччат хөбүлүүр, эйигин хүгүрүйэллэр уонна астыналлар, уонуттан концерттаргын күүтэллэр. Аха. Чэ, ырыабыт бардыбыт. Истиэххэйин. Дэрэ. Yo, yo, yo. Bir, bir, bir. Мин эйиэхэ тиийиэҕим сатыыда буоллун, төһө да кутталлаах буоллун тиийэхтэх суолум. Мин эйиэхэ тиийиэҕим бүгүн да буоллун, көтөн да тиийэхпин сөп мин хара суорбун. Мин эйиэхэ тиийиэҕим сатыыда буоллун, төһө да кутталлаах буоллун тиийэхтэх суолум. Мин эйиэхэ тиийиэҕим бүгүн да буоллун, көтөн да тиийэхпин сөп мин хара суорбун. Мин эйиэхэ тиийиэҕим сатыыда буоллун, төһө да кутталлаах буоллун тиийэхтэх суолум. Мин эйиэхэ тиийиэҕим бүгүн да буоллун, көтөн да тиийэхпин сөп мин хара суорбун. Мин хара суор буола, мин хара суор буолан, көтөн тиийэмин тэлгэһэҕэр оннарыбын ылыам, хаһытыам хох дири ким сүрэҕэ суох дири, эс мин оннук буотахпын өссө ким миигин туох дири, мин хараҕым анна куруутун көх, мин аргыны испэппин аргы диэн өөх. Мин айылҕа уолабын, мин күн тыгырыттан үөрэбин, мин күүлэтим тугуланнарынан тиритиэхпэр диэри сүүрэбин, сүтэбин, сиргэ эмиэ бары миигин көрдүүллэр, үүнэн турар үөттэр тииттэрэ миигин өйдүүллэр. Эн миигин ыҥырыы бүтүн мин тиийэм эйиэхэ тапталбын барытын мунньаммын турукка киирэн тураммын. Мин билигин эйигин таптыырым наада, кырдьык туох эрэ баара, туох эрэ баара, туох эрэ наар курууга хайбаппын ахаары, туох эрэ барыны барытын алдьатабын, дьэ барытын былдьатабын, кыччатабын, ырыабын ыллаабын, дьоллоох аралдьытабын, ол эрэн ол барыта таах, Эн тускар барытын быраҕар кыахтаахпын, тустаахпын, суостаахтык испэр умайар улахан уоттаахпын, муостаахпын, уоту кутаакы курдук уотунан умайар уостаах, хомустаахпын, ол эрэн билигин суор болосуохтаахпын, тумустаах. Мин эйиэхэ тиийэҕим сатыыда буолун, төһө да кутталаах буолун тиийэхтэх суолум. Мин эйиэхэ тиийэҕим бүгүн да буолун, көтөн да тиийэхпин сөп, мин хара суорбун. Мин эйиэхэ тиийэҕим сатыыда буоллун, төһө да кутталаах буолун тиийэхтэх суолум. Мин эйиэхэ тиийэҕим бүгүн да буоллун, көтөн да тиийэхпин сөп мин хара Эн билбэккин, мин хайдах курдук күүскэ таптыырбын, тапталбын барытын ырыабар көрдөрө сатыыбын. Билигин тоҕо диэтэххэ итэҕэйбэккин, миэхэҕэ итэҕэйбэтиҥ да буолуо. Сүрэхпин тууран биэрдэххэ мин соҕотох дьарыгым элбэх. Дьон-сэргэ көрбөт сиригэр тиийин оттуун мастыын алтыһабын, оттон мастан тардыһабын дии баттатабын дии. Күн аайы эн тускар охсуһабын, абааһылары кытары турабын, нарын утары. Сүтэбин, оччоҕо эмиэ бары көрдүүллэр. Үүнэн турар үөттэр титтирэр миигин өйдүүллэр. Эн миигин ыҥырый бүтүн мин тиийэм эйиэхэ тапталбын барытын мунньаммын турукка киирэн тураммын. Аныгы содохпор эйигин кытары олором этэ олохпун барытын ол иһин былыты барытын үүрэбин сатыы сылдьаммын эн диэки сүүрэбин субулар соһулар батылы эриллэр булла хараҥа суолунан Тиийэҕэ миэхэ мин хараҥа хараҥа суор буолан көтөбүн үөһэнэн тыалынан уйдаран ыйдыҥ отунан күөллэрбин ыйдаран кыылартан кыйнаммыт бөрөлөр быйдаран көрөбүн үөһэттэн хырсылар тыйдары эркиэн лабын халгын алгынан кынаппын далайын элэйэн хылайан кэлиэҕэ миэхэ тириитэ хорута харата буолар суораҥа барыта мин эйиэхэ тиийиэҕим сатыыда буоллун төһө да кутталаах буолун тиийэхтэх суолум мин эйиэхэ тиийиэҕим бүгүн да буоллун көтөн да тиийэхпин сөп мин хара Онуттан махтаҕа махтал диэххин баҕарабын. Аха, оннотон би Бириэмэ күн буолан кэпсэппитибит, ол да буоллар кэлэһдьыбыта биһиэхэ Петян Вайлд уонна уолаттарга махтал, биһигини кытта бииргэ буолун! Болҕойуу, тохтобул. Уонна хаһан, уонна.